Hola, hola amigos, bienvenidos a su canal El Salvador On. Este día pues nos hemos trasladado hacia el departamento de la Unión. Nos acompaña ahí, como pueden ver allá trabajando, nuestro amigo Rudy. Masita va Rudy. Y estamos poniendo estamos poniendo a disposición la venta todas estas novillas y el toro también, pueden ver el toro ahí. Animal bien manso va. Está bien. Mira la novilla. Son las más pequeñas. Buena clase, ¿no? Ahí está. Ahí. 8, 9, 10. Por si alguien está interesado, pues puede marcar el número que aparece en la parte de abajo y ahí con gusto le podemos dar